Шупашкарти чиркӳпе истори музейӗ ыркӑмӑллӑх тӗнчине йыхравлать. Ӳнерҫӗсем япӑх куракан тата суккӑр ачасем валли сӑваплӑ ҫынсен кун-ҫулӗпе ҫыхӑннӑ ятарлӑ курав йӗркеленӗ. Ҫитес вӑхӑтра ӗҫсене сывлӑх енчен хавшак ачасем вӗренекен республикӑри пур шкула та илсе ҫитерӗҫ. Ӳнер тӗнчи тинех ҫак ачасемшӗн пӗр утӑм ҫывӑхрах пулчӗ. Татьяна Быковская картинӑсене нихӑҫан та алӑпа тӗкӗнсе курман тет. Кунта вара мӑкӑрӑлчӑк кӳлепесене йӑлт тытса пӑхса ӑнланать хӗр. Ӑҫта чӗрчун, йывӑҫ е ҫын кӗлетки. Кашни ӗҫ ҫинче мӗн сӑнланине вулама пулать. Святая мученица Христина. Асап курса вилнӗ сӑваплӑ Христинӑпа Анна. Кунта ӳкернӗ пирӗшти ҫав тери килӗшрӗ мана. Но мне вообще нравится святых. Таса ҫынсен пурнӑҫӗ пирки пӗлме ытларах тӑрӑшатӑп. Уйрӑмах сӑваплӑ Матрона килӗшет. Кун пек майпа йӗркелӳҫӗсем хӑй пурнӑҫне православи тӗнӗпе ҫыхӑнтарнисен, тӗрӗслӗхшӗн кӗрешнисен кун-ҫулӗпе ачасем ҫывӑхрах паллашасса шанаҫҫӗ. Шупашкарти чиркӳпе истори музейӗнче тӑрӑшакан ултӑ художник Серафим Саровский, Давид Горейджейский, Иоанн Русский, Маман Кесарийский тата ытти шар курнӑ ҫынсене историре чӑн пулнӑ тӗрлӗ лару-тӑрура ҫырнӑ. Курава 18 ӗҫ тӑратнӑ. Ҫак выставкӑна эпир пӗтӗм тӗнчери конкурс православной инициативы май панӑ пирки хатӗрлерӗмӗр. Мускава кайма май параҫҫӗ. Мускавра эпир тӗл пулатпӑр школа-интернат, пӗрремӗшпе иккӗмӗшсем Сергиев Посада каятпӑр. Унта каллех атьсемпе пӗрле пысӑк ӗҫ йӗркелеме хатӗрленетпӗр. Волонтерсем тоже пулӑшса пыраҫҫӗ пире. Картинӑсенче мӗн ӳкернине ӑнланма ҫӑмӑл. Кӳлепесене пӗр-пӗринчен аяккарах вырнаҫтарнӑ. Экскурсоводсем кашни ачана ӗҫсемпе паллашма пулӑшаҫҫӗ. Республика кӑларӑмпа Анастасия Лангина, Татьяна Филатова, Александр Петров.